Koinei te rā tuatoru e tere ai te wāhanga māwhitiwhiti kōrero ki ngā māngai reo Māori o ngā rōpū tōrangapū e tātā whāinga ana kia kopoua rātou ki Pāremata ā ngā tau e toru e haere ake nei. Nā, ko te manuhiri o te rā ko te kaitono i te tūru nei mō Tāmaki Makaurau, Marama Davidson, kaiārahi takirua hoki o te Pāti Kākāriki, Tēnā koe. Tēnā koe e hoa Harata. Nau mai, hoki mai ki tēnei tō whare o te reo tātaki. Nō reira pātai tuatahi. Ko koutou tērā o te rōpū kākāriki, 70 paihēneti ngā tatau, ā, e puta ana mō te tautoko ā-pāti ki a koutou mai ngā tatau nei o te reo tātaki Colmar Brunton. Ō whakaaro? Oh, āhua pai tērā te whitu 7%. Oh, ki ahau nei ko tērā te āhua he tohu pea mō te kaha o ngā kākariki mō ngā take taiao, te take ki te manaaki whānau hoki. Ki ahau nei he tata rawa tonu ki te 5%, ā, ka, ka hiki ki raro i te 5%, oh, ka wehe atu ngā kākariki nō te Whare Pāremata, ā, ka, ka mahi ahau me ngā Kaitono katoa o ngā kākariki mō ia pōti, mō ia pōti, ia rā, ia rā, ā, nō reira, ka haere tonu tērā mahi me te kōrerorero ki ngā whānau e pā ana ki te pāti, ā, te pōti pāti kākariki, ā, huri noa i Aotearoa. Nō reira, ko tāu e mea ana, tērā pea Kei te korokoro o te parata koutou. Ko tērā tāu e rongo nei i waenganui i ngā iwi, mehemea kua heke ki raro i te 5 Ai, ai, ko, ko taku kōrero ki ngā whānau Māori katoa, ahakoa, ā, kei hea, ahakoa nō hea, ā, ko te pōti pāti mō ngā kākariki, he pōti ki te whakamana i te mana Tiriti, ā, me mahi tahi ki te Reipa, ki a Reipa, ā, nō reira, ko tērā taku kōrero huri noa i Aotearoa ki ngā, ki ngā whānau Māori, ā, ki ngā whānau huri noa i Aotearoa mō te pōti Pāti Kākariki. Nō reira, koinei te pātai kua karawhiu atu ki ērā atu o ngā māngai i tau mai ki konei. Nō reira, he aha ngā kaupapa e toru mātāmua a te Pāti Kākāriki? O, mō te Pāti Kākariki, ki raro i te maru i te mana o Te Tiriti o Waitangi, kāre ko The Treaty, ā, te mana Tiriti i Waitangi, he āhuarangi kaha mō ngā reanga kei te haramai, ā, ki te whakahoki i te mauri me te mana ki te taiao, ā, ā, he, he whenua pai mō ngā whānau katoa, ā, te kaupapa ki te, ā, kia aroha atu ki te manaakihia i te katoa o ngā tangata o te iwi o Aotearoa. Ko ērā ngā whāinga matua mō te Pāti Kākariki, ā, nāku tēnei kōrero i tito mō aua whāinga, ā, mā te oranga o te taiao, ka ora ai te iwi, mō te takitini, kāore mō te torutoru anake. Ā, nō reira, ki roto i tērā kōrero ō mātou whāinga matua. Umm. Nō reira, ki te eke anō koe ki Pāremata, he aha tō take ka kawea e koe ki Pāremata? Pouri atu te kite i tēnei wā, ā, ngā whānau e noho pohara rawa i tēnei wā, ā, ko tērā tētahi o ngā tino whāinga, ngā tino take ki ahau ki te hiki i te whiwhinga pūtea mō ngā whānau katoa. Ka taea e te kāwanatanga īnaia tonu nei ki te whakatō i ngā ture ki te whakakaha, ki te manaaki i ngā whānau me ō rātou whiwhinga pūtea, arā, ki te whakakaha i te pūnaha tautoko mō ngā whānau, arā, ko te social safety net. Ā, nō reira, ko tērā tētahi o ngā tino whāinga, arā, mena ka uru atu, ka hoki atu ki te whare pāremata. Pātai whakamutunga, ko koe tērā mai rā anō i te porotēhi mō Ihumātao, nō reira, ka whakatau tērā kaupapa i. Oh, āe, well, kei, kei a rātou ngā kaitiaki, ngā mana whenua, te Kaunihera o Tāmaki Makaurau me te kāwanatanga, ā, ngā, ngā rōpū katoa, kei a rātou tērā, kei te haere tonu ngā kōrero kaha. um, he aha te rongoā mō tērā raru, ā, ai, kei te tino tautoko ngā ka, pāti kākariki ki, ki ērā tangata nō Ihumātao, ā, ka haere tonu tērā mahi, ka, ka noho pai ahau ki tērā, ai, ka, ahakoa te aha ka tino tautoko ngā kākariki ki a rātou. Kua pau katoa te wā ki a tāua e mihi ana ki a koe i whai wāhi mai ki Kia ora, tēnei tēnā koe. kōrero uiui. Kia ora. Kia ora rā.